Ready para coger los caballos. Ahí no, para el Salto del Limón. Hablamos ahora entre 20 minutos. La verdad que esto hace una experiencia inolvidable aquí en Samaná, rumbo al Salto del Limón. Esto hace una experiencia creo que bien inolvidable, así que muchachones, yo les recomiendo que visiten nuestro país. Creo que tenemos que apoyar el turismo. Cuando vengamos a lugares como estos tenemos que apoyar el comercio, cada pueblo que ustedes vengan, siempre consumirlo de nuestro país y apoyar a los muchachos que están haciendo una labor muy interesante para que uno pueda hacer su viaje más atractivo en caballo. Aquí llegamos a nuestro destino en caballo. Ahora me espera bajar unos cuantos caloncitos para bajar. 187 calones. Pero ven acá. 387 calones ahora hay que bajar para abajo para llegar al Salto. No, pero esto es una travesía. Increíble. Muévete. Muévete. La Cascada del Limón es un espectacular salto que mide 50 metros de alto, con una hermosa piscina natural debajo, localizada en la comunidad del Limón, Samaná, al noroeste de la República Dominicana. Este tour tiene una duración de 4 horas. La Cascada del Limón está sumergida en el bosque tropical de la Peninsula de Samaná. Out of time.